Allin punchaw napayusqa kankichik Perú suyunchis hawa suyukuna llaqtamasikuna hatarichis ñaya kay ñariki pachapas kapuchkan achiqarunña nismanachu tayta Clodomiro. Achikyarunñaya pitaq puñukun inti pawamunankama manaya pipas ruwanakunaq rikachkan puñuysikin chaykunaq ñuqanchikqa manam chaynachu kanchik hinaptinqa hawaykusunña qallarinapaq willakuykunata. Perú suyu kamachiq Martín Vizcarram Congresoman chakiwan rirun. Hinaspanmi proyecto reforma política nisqanta huykamun. Hinaspanmi presidente rimarin. Reformaqa kunan watam kanan nispan. Qatipachikuqmi rimarin ñuqaqa manam campaña presidencial Keiko Fujimoripaqa qullqitaqa qunichu. Yanqam chayqa nispan. Amachaqninpas kaymantaqmi rirusqa rimarinanpaq. Chimbote llaqtapi alcaldepa wasintam yaykurunku qhawarunku. Paymi tumpasqa kachkan chay lavado activos nisqamanta. Chaynapunim, kaynapunim llaqtamasikuna punchawkunam pawaypaq pawachkanku waqtanchikta kaykunam willakuykuna. Kikin presidente Martín Vizcarram Congresoman chayaykun hinaspa llaqta tapukuypaq munachikusqan leykunata chayaykachin. Chaywanmi pay maskachkan kay política llamkay musuqmanta allin ñanman churasqa kananpaq. Qhawaykusun. Perú suyu kamachiq Martín Vizcarram Congresoman chakiwan rirun chay proyectokunata apaykukuspa. 28 de juliopim pay rimarirqa kikiymi ñuqa Congresoman chay proyecto reforma política hinallamantaq sistema de justiciata apasaq nispan rimarirqa. Rimarisqanman hinan pay chakiwan Congresoman chay proyectokunata aparun. Manataqmi sapallanchu. Kaypitaqmi César Villanueva karqa. Congresoman chayaykuptintaqmi presidente del Congreso Daniel Salaverry chaksirikun. Yo estoy seguro que las autoridades... Autoridadkunaqa autoridad hinam ñuqanchik llaqtakunata uyariyta atinchik. Paykunataqmi riki kay reforma de la justicia nisqanta hinallamantaq kay reforma de la política nisqanta uyariyta munachkanku. Chaymi kunan ñuqanchikpas autoridad hina llaqta runapa mañakuyninta uyarisunchik. Presidente Congresoman chayaykuspa Daniel Salaverrywan rimarin chay proyecto referendummanta. Chaynapi congresistakuna mana yapamanta akllasqa kananpaq. Chaypam riki chay no reelección nisqa. Hinaspanmi nin allin llamkaytam ruwananchik nispan. Pienso que podría llegarse. 7 de octubre killata elecciones kanqan chaypaq ñuqa referéndum kanantaña munachkani. Manachu chay kanqa hinaptinqa segunda vuelta nisqantaqmi kanqa diciembre killapi. Aswanqa kayman chayananchikpaqmi iskayñan kachkan. Presidente del Congreso Daniel Salaverry payñataqmi rimarin. Ari llamkanachiki Coscamanta kanqa llaqtanchirayku nispan. Le hemos dicho que en este congreso... Kay congresopiqa kunan ñuqayku yanapanaykupaqmi kachkaniku manam pipas maypas harkapakunqachu. Aswanqa Cuscamanta llamkana riki kanqa llaqtarunakunarayku. Kay proyectokuna kachkan reforma de justicia nisqantataqsi Comisión de Constitución qhawarinqa. Perú suyu kamachiqmi Congresopi rimayta tukuramuspan Palacioman kaq chakiwan kutimurqa. Kay Girón Unión chaynintakama. Una pequeña se acercó. Hukuchuy pasñacha mamanten presidenteman asuykaramun rimachkanku kaypi. Presidente miriki Congresoman chakiwan riron kunan chakiwantaq kutimuchkan allinchu chay hampaq. Riki allin miriki chayna miriki allin umalliq kanan. Allin chaynaqa riki allinmi chay qhari. Payqa manan wakin presidente hinachu pakakuspalla purin, allin runan payqa. Kimsa proyectokunatam riki Congresoman chayaykachin. Yachasqanchik hina kay reforma al sistema de justicia nisqan allin kananpaq. Chaymanta rimarispaqa kay reforma judicial chaymanta willarina kanja kay referéndum maypin anchapas churaykuchkan riki kaqmanta musuqmanta akllakunankupaq kay congresista runakunata ichapas kamachikuqpaq kay Perú suyunchispa Martín Vizcarra anchapas riki paytaqa sutiriqsiytan wiñarpachin 49% riki ahí tapukuykuna may puririsqan riki kay datun tapukuykuna lliw Perú suyunchispi ichanpasman 81% llaqta runakuna mana allintachu qhawarin Keiko Fujimori llankarisqanta riki kay Fuerza Popular umanchariqta. Mamachallay munayniyuq kayqa manaya wiñaypaqchu Constitución kamachikuynin ukupim. Musuqmanta denunciasqa kachkan ñawpaq hatuchaq juez Inostroza riqsinchikñam riki. Corrupción tukuchiypi llamkaq procurador Amado Encom chay denunciata churayku. Chaypas chayllachu Congresopi chaykuna hatipaq subcomisiónmi chay denunciata chaskirhunña. Subcomisiónmi chayqa. Denunciaqa subcomisiónpa makinpiñam kachkan kunanchiki kunan. Uknin willakuykunapiqa magistrado maypin tari kapun riki may ñawi rurunpa riki kay juez supremo César San Martín Cuyo y Chiapas riki kay sasachakuy may hawarisqankuman hina comité de ética kay poder judicial ukupi San Martín y Chiapas riki kuti kachinan riki imarayku kay audiograbacionkunapi riki kay rimanakuyta t'inkunachira ñawpaq umanchariq kay Corte Superior del Callao Walter Ríos Urunawan maypin mañayukun utqayllaman kay trámite judicialta ruwaykuna riki ichapas kayqa kakuchkanman kay sasachakuy tráfico de influencias uruwakuypi. Yuyatkankichikchu icha qunqarunkichikñachu Fuerza Popular miriki cócteles huñunakuyman hayachirqa runakunata qullqita aypanankupaq. Chay ukupin pirulakuna qullqita churarqaku Fuerza Popular campañata ruwananpaq Keiko Fujimoripa sutinpi 2011 watapi. Huk testigom rikurirqam manam ñuqaqa imatapas churarqanichu nichkanmi hawachaykusunya. $5,000 qullqita Partido Fuerza 2011 muqurqankichu? Manam doctor ñuqaqa pimanpas maymanpas qullqita qunichu nitaq chay partido político Fuerza 2011 manpas manam. Segundo Crisanto Polanchi, paytam riki Fiscalía, kay prueba anticipada nisqan hatipayman riqsirichin. Fiscalía taqmi riki Fuerza Popularta hatipachka, ñawpataqa karqa Fuerza 2011 taqmi. Chay watapim riki campañapa qullqi rikuriron. Maymantaya chay qullqi rikurimurapas, chaytam hatipachkan. Crisanto Polanchiqa rimarisqam. Congresista Rolando Reátegui ñuqataqa yuraq papelpi qillqachiwan, documentoypa numerontapas churachiwan nispan. Chaynapi chay qullqi qusqanta umpiman risqirichinankupaq. Ñuqaq yuraq papellapim qillqarqani. Yanqa mana chaniyuq qillqata qillqaykachispanmi chay umpiman risqirirachisaku. Fiscal José Domingo Pérez paytaqmi rimarin. Segundo Crisandotas nisqaku, qullqita qusqaykiku, aswanqa imapas yachasqaykita chiqaqta rimarimuy nispanku. Chaymi interceptación legal comunicaciones nisqapim riki paykuna qullqita munachisqa chay runaman imapas yachasqanta rimarimunanpaq. Defensa legal segundo Crisantopa paytaqmi rimarimun. Qullqitaqa enero mayo killapis kunan wata munachisqa. Rimarinkun paykuna 3,000 solista, 5,000 solista riki munachisqaku, aylluykirayku, qanrayku nispa. Chaymi payqa yuyaymanasqa chiqniwaspanchik kayta niwachkan nispaña. Fiscal José Domingo Pérez paytaqmi rimarisqa, lideresa Fuerza Popular Keiko Fujimori chaynallamantaq congresista Reátegui paykuna hayasqachu kanqa icha manachu chaymanta. Rimarimunkutaqmi aswanqa kay hatipaytas yanqacharuyta munachkanku. Chay tumpasqa hayachisqa runakunas hayachisqa mana rinchu. Anchaynan kapuchan kay cronograma electoral chaymanta riki willarinapaq kaqllapi umpi ruwaykun riki kay sorteota hunt'aykachin yaqa 22 organizaciones políticas ichaqa maypin kapunqa riki kay cédulas de sufragio ñawpaqninpiqa ichapas ancha munasqa riki wakinkunamantaqa kapurun riki Podemos Perú huñunakuy ichaqa qhipapiqa kapurun kay Acción Popular ichapas riki kayna willarikamusqanman hinaqa riki kay raymichakuypi kay kunkuriki kay umpi ukupi llank'akuqkuna runakuna hinallamantaq kay Jurado Nacional de Elecciones chaynallamantaq sapankama kay huñunakuy políticos personeros runakunapas. TV Perú Nacional FM kallpasapa wayra wasikuna hamkunapaq. Norteman chayaykusunchik chaypin fiscalía wasikunata hapirparin. Pipataq chay wasikuna karqa Chimbutipi ñawpa alcalde Valentín Fernándezpa. Paymi tumpasqa kachkan mana chuyaka qullqi chuyanchachisqanmanta. Chaymantaqa astawanmi yachaykunanchik. Chimbote Trujillo llaqtapim qanchis wasikunata yaykurunku. Chaymi kay wasikuna bienes incautados nisqa piña kanqaku. Fiscalía en delitos de corrupción del Santa. Paykunam riki alcalde Valentín Fernández Basampata, Nuevo Chimbote llaqtapi wasinta yaykurunku. En el presente caso estamos ejecutando un... Ministerio Público incautación trawanapaq riqsirichimun. Kay trawanapaq ñawpatataqmi fiscalkuna hatiparqaraq. Chay runakunaqa 2015 watatataqmi tumpasqa kachkan riki chay delito lavados activosmanta hinallamanta asociación ilícita anchaykunamanta. Fiscal anticorrupción Laureano Añanca Chumbes, paymi riki achka policiakunawan kuska iskay wasikunata kay Nuevo Chimbotepi, chaynallamantaq pichqa wasikunata Trujillopi yaykurunku. Kay centro educativo privado yachay wasipis kasqa complejo deportivo bola haytanapaq, chaynallamanta huk wasi kay avenida Fatimapi, kaypitaqsi kasqa riki estudio jurídico nisqa, chaykunatam yaykurunku. Aswanqa kay wasikunapiqa huk runakunataqsi tiyasqa. Kay Nuevo Chimbotepin Fernando Bazán rimarisqa, manaraq awtriakuna yaykuchkaptinsi tukuy imata kay wasimanta urqurusqaku. Sí, tengo amigos, no lo niego. Ari, masichaymi, manam ñuqaqa manam niymanchu. Aswan paytaqmi riki niwan, paqarin punchasqa wasikita yaykumunqa, hamuykunqakus nispa. Chaymi ñuqa nini, imamantam wasiytaqa qichwanqa, imamantaqmi yaykunqa. Chay denuncia procesoyuq ñuqapaqa 2 agostotaraqmi tukun. Kunan yapamanta wasiyta qichwachkan yaykuchkanku. Aswanqa hatipay tukupanankamataqsi registro público nisqanpi kanqa. Kunan hamurunku hinaspan chaqruta lliw kayta ruwarunku. Aswan kaytaqa ruwamuchkanku huk runakunam, yanqatam ruwamuchkanku. Alcaldeqa imaynan wasinta yaykunku, imaynan wasinta hapiparukun chayta rikuspanmi achka runakunapa chawpinta hamun, hayaykachakustin. Ministerio Público taqmi riqsirichimun kay wasikunataqa allintas hatipanqaku. Kay wasikunaqa kachkan kay Programa Nacional Bienes Incautados chaypiñataqsi. Fuerza Aérea Ukumanta suboficial Insat Ajejati Pajni Elmer Quispe Wañurapun Pampanyas Jariki kay Milla Ruakuypi terrorista kay Jariki Kapurun kay Virgen de Caxachay Rixis Hapi kay Huanta provincia llaqtapi Ayacucho región Quispe runa Jariki llanka kusqa kay Fuerzas Combinadas de la Marina ukupi hinallamanta Jariki kay Taqaruayunku kay Brian chay Rixis Hapi anchapas llankakuykunata kaqtan mati aykuchkanku riki ichapas kay may sasachakuy puririsqan kay senderota chiqachinanpaq riki aswantaraq kallpachichkanku. Moqueguaman chayaykusunchik ñawpaqtam chayaykun Junjayllamanta ministro de Energía y Minas Francisco Ismodes. Imamantaq rirqa? Anglo American empresam atipanakuypi kachkan llaqta runakunawan. Imamantataq piñakuchkanku llaqta runakuna? Chay empresas mana paykunamantachu imatapas rantichkan. Nitaqsi llamkanankupaq minkakuchkanchu chay llaqtapi kaq runakunata. Mamachallay, chaypiqa ministrum allinta rimaykanakunan empresawan hinallataq llaqta runakunawan. Chay Quellaveco empresa allinllata llamkananpaq riki. Llankaypas lliwpas kapuchkanmi chaynataya tumpamanta mat'ipaykusun tayta Clodomiro. Ari, chay Anglo America empresaqa hatunmi ñam ya allin rimaypiñam kachkarqaku. Ichapas ministro yanapakuyninwan imapas allinña kanman riki. Ari, kutimusunña. Kapuchkanchik willakuykunaqa kapuchkaraji Twitter ninta kama chiku Perú suyunchismanta Martín Vizcarra napayukun ichaqa punchaw kasqanrayku yaqa 55 llaqta runakunata indígenas lliw Perú suyunchismanta anchapas chaypi hatun riqsikuyta ruwayukun amachasqankunamanta riki tukuyniraq kay mama pachanchista hinallataq kay Perú suyunchispa cultura kaq kasqanta ichapas chaypas kaqmanta matip'aykun llankayninta amachanapaq kay derechos hinallataq costumbres sapankama llaqtakunamanta. Anchaynan kapuchkan sapa 9 punchaw kay agosto killamanta ñuqanchis raymichanchis lliw t'iksi muyupi ichaqa riki kay pueblos indígenas llankaynin sutinrayku kay comunidades originarias Perú suyunchismanta ichaqa ancha niraq riqsikusqa riki lliw kay historia riqsikusqanmanta qallarisqanmantapacha. Imaynan kapuqa kay hamuq watakunapi chayraykun kunanqa riki imatan paykuna ruwarichkanku anchapas kaypi tumpata willarisqa kankichis. Paykunam takiyninchita, tusuyninchita mastariq risqirichiq kachka. Aswanja kay Perú llaqtanchipis 55 llaqtakunapi 48 rimaykunata rimanku. Sapa llaqtapataqsi imapas takikuynin tusukuynin. Somos un país de aproximadamente 6,000 llaqtarunakunan huk rimaykunata rimastin paqarimunku. Castellano rimaytaqa manan rimankuchu. Kay llaqtakunapaqa yanapakuy kachkansi, chaynapi takiykuna mana chinkananpaq. Comisariakunapi hampina wasikunapipas lliw Perú suyupi kanqas runa simi hinallamantaq aymara simi rimaqkuna, chaynapi llaqtarunakuna uyarisqa kananchispaq. Eso le da calidad a los servicios públicos. Hampina wasipi, comisariapin, runa simi, aymara simikunata rimanqaku. Chaynapi paykuna uyarisqa kanankupaq. Hinaspanku llaqtaruna hina rimanqaku. Kay Instituto de Radio y Televisión del Perú nisqanpim kachkan programakuna runa simipi, aymara simipi, ashaninka simikunapi. Chaymanmi ministra de Cultura Patricia Balbuena hatun riqsikuyta chayachin. Los esfuerzos de IRTP. IRTPija allintan kay programakunata ruwachkan. Oficina kunapipas kunan rumasimipin rimanqaku. Chaytan ruwamuchkaniku. Ministra de Cultura Patricia Balbuena rimarintaqmi Ministerio de Agricultura anchi kuskamanta llamkana kanja. Imapas allin llamkaykunata kay llaqtakuna ruwananpaq. Imapas chay llankayninkuwan mercado local nacionalman chayanapaq. Nispanmi rimarimun. Anchaynan kapuchkan riki ancha riqsikusqa llaqtanchispas ñañaturanchiskunam anchapas riqsikusqakunan punchawmi anchapas llankarichkanku musuq ruwaykunawan riki kaqllata paykuna chaskisqa kanankupaq kay estado llankana wasi ukukunapi. Ichaqa kay qhipa punchawkuna 50 o 60 hinamara funcionarios públicos pikuna runa simita ruwanku kay certificado chaywan riqsikusqa kapurunku. Ichaqa paykuna manaya paykunallachu kanqa. Ichapas chaymanta riqsinapaq tumpatawan riki kunan achaharitaqa hamurparin kusqa kachkanchis Cintia Palomino pimi anchapas riqsikusqa kay Dirección de Lenguas Indígenas kay Ministerio de Cultura ukumanta. Allin ampusqa Cintia ñañay kanki kay ñuqanchik willakuyman. Ari ñañallay Marisol, allinmi kachkani kaypi kusisqa kachkani Dirección de Lenguas Indígenas mantam hamuchkani Ministerio de Cultura manta. Kaynintakama napaykuyninta Ministerio de Cultura panapaykuyninta chaskikuychis kay originario llaqtakunapa punchawninpi. Imaynatataq kayta kay Abancay llaqtapi qankunas qallarirunkichis kay llankaynikichikta? Imaynan chay llankay kapurun kay ñawpariq kuti? Ari, yaqa iskay watañam llamkachkaniku Apurímacpi, gobierno regionalwan convenio ruwaspa. Chayqa Apurímacpim sapa pachakmanta 70 runakuna runasimi rimaqkuna kachkanku. Hinaptinqa chaymi Apurímac ñawpaqpi kachkan llamkaykuyninpi. Hinaptinqa chaypim certificación de servidores públicos ta ruwachkaniku, chayqa oficial reconocimiento estadopa chay allinta runasimi rimaq servidorkunata llamkaqninkunata mastarinku chay certificación oficial nisqata. Kay servidores públicos nisqayki sapan llankaypichu kachkan, chullallapichu kachkan, imaynan kachkan chay? Manam, paykunaqa kachkan gobierno regionalpi, saludpi, poder judicialpi, chaymantapas municipalidadkunapi, chaykunapiya. Ajá, chaykunawanmi llamkachkaniku. Kachkan mesa de trabajo nisqa, hinaptin chaypi llapan sectorkuna huñunakun, imaynatas kay certificacionta, kay llamkaykunata allinta purichisun nispa. Paykunapas llankarichkanku. Imaynatataq llaqtaruna qankunas qhawarirunkichis kay musuq ruwakuyta qallarisqaykichismanta? Allintam chaskikuchkanku kaykunata, ichaqa achka runakunam tapukuchkan imaynas kay certificación nisqa, hasta huk sectorkunallam kaqpipas kachkankum interesado nisqa. Hinaptinqa ñuqaykuqa kayta allillamanta mastarichkaniku kay hatipaykunata, kay certificación nisqakunata. Ichaqa kunan kutiqa qallarichkanchis runa simiwan, qhichwa simiwan. Kachkan wakin simikuna Perú suyunchispi, ichaqa riki imaynatataq allinchu manachu kay sapankama runa siminpi kay estado ukupi llankay wasipi chaskirisqa kanankupaq llaqta runakuna? Ari, chaytam ñuqaykuqa qhawachkaniku, chaytam purichkaniku. Kay certificación wanja servidor público riqsisqa kanja, hinaptin chayman hina chayta atención tajunanku llapa llaqtamasinchikkunaman kikin siminkupi, chayman hinam estadoqa allinta chayanja llapa llaqtamasinchikkunaman. Ichapas kay abankaypi qispiykachispa kay llank'ayniykichikta ñanjan allintaña hawarirunkichis, llaqta runapas allinña kapuchkan, ancha kusisqa, ichaqa manaya lliwninpichu. Chayllapichu qhipakunkichis o puririnkichikchu huk regionkunaman, huk llaqtakunaman, imaynan kanqa chay? Manam, kayqa purinanmi huk regionkunaman. Kay wataqa qallarichkanikuña Ayacucho regionpi, hinaptinpas Cusco regionpi llamk'aykunatapas, chaymantaqa hamunqa chiki Puno, Huancavelica, chay regionkunamanpas mastarichisunmi kay llamk'aykunataqa. Yunka uraypipas? Ari, yunka uraypipas kayna manaraqmi kachkanchu evaluadorkuna, qatipaqkuna yunka simikunapi, ichaqa kay wataña qallarichkanikuña formación de evaluadores nisqata chay simikunapi. Kaywanqa anchata ñuqanchispas riki llaqta runata chaskiyusun, runa siminpi kaqllata imatapas riki haywaykusun paykuna munasqankuman mañakusqankuman hina. Ichaqa riki allintan llank'arichkankichis, ichaqa kayqa pisilla, o ñachu qankunas qhawachkankis ña juntasqataña llank'ayniykichikta? Manam, ichaqa kachkanmi achka sasachakuykuna, hinaptinpas kay llamk'aykunaqa mastarikunqam achkata, pero hamuq watakunapi chayman hinam kachkanña aprobasqa huk política nacional nisqa, hinaptinpas chay política nacional intersectorial, ichaqa llapan sectorkunam llamk'ananku chaypi, llapan sectorkunapas, llapa llamk'aq estadopa llamk'aq wasinkunapas ruwananmi chayman hina allin llamk'aykunata, chayna llamk'aqninkunapas certificacionta aypananku, ichaqa señaléticata rurananku chaykunata. Kay certificadota chaskiyuspanku paykuna ichapas qankunas qatipankischu paykuna llank'asqankuta, wakinkunaqa chaskirpanku manaña ruwanqakuchu? Manaya, chaskinanku hinaspapas chayman hina runa simipi utaq huk originario simipipas atencionta hunanku llapan llaqta masinchikkunaman. Chayta qatipankichu? Ari, ñuqaykuqa qatipasaqkum, kachkan chay etapa qatipaqpaq, hinaptinqa chayman hina llapa sectorkunawan llamk'asaqku, hinaptin pay huk sectorkuna estadopa llamk'aq wasinkunapas chaynaman hina informacionta Ministerio de Culturaman hunqa. Chaynaqa riki ñuqanchispas anchatan kusikunchis, ichapas kay lliw imaynan puririsqan Cinthia Palomino anchapas qampa llank'arichkanki kay llaqtanchis rayku, ñawpa llaqtanchis yachaynin kallpachakunanpaq, hinapas riki tumpata añanchayki kay ñuqanchisman willakuyman amurisqaykimanta, hinaspa llaqta runata riqsichisqaykita, riki imaynan llank'arichkanki qankunas. Ari, ñañay Marisol, ñuqapas ancha kusisqam kachkani, ñapayninta chaskikuychik, allintam kaypas rimachkaniku. Además ñuqapas kusisqam kachkani kayna programa kasqanmanta. Anchaynaqa riki uqpi waturimunki, chaymantacha riki tumpata qatipaykusun ñuqanchispas añanchayki Cinthia, ichapas ñuqanchispas qatipaykunan riki kayqa willakuykunawan, chaynaqa llank'ayrichkanku riki qatipanankupaq imaynan llaqta runakuna chaskirisqa kankuman llank'ayninpi. Chaynan kapuchkan, ichapas kunanqa qatipaykusun willakuykunawan kay 200 kachkan policías pikunan riki anchapas kay zona baja kay distrito de Belén chaypi anchapas allin chayachikunku kay Equitos riqsikusqanpi anchapas paykuna kapurun riki yaqa 10 toneladas qhitichakuykunata riki huñuykukunku chaypin anchapas aysarikuyku yachaykusun kaymanta astawan. Rikuchkanchik kaypi qanqa asnarikuchka. Chayraykum kay Belén distrito Iquitos llaqtapi 250 policíakuna kay qanra plastikukunata, maja mikunakunata, botillakunata sumaqta picharunku. Millaytas kay Itaya mayupatapi maja mikunakuna, botillakuna asnarikuchka. Chaytam lliw picharamunku. Policiakunaqa wantiswan mascarillawan churaykukuspanmi yana bolsa plastikuta hapiykukuspa anchayman tukuy maja mikunakunata, plastikukunata, botillakunata lliw huñuramunku. Chaynallamanta kay Puerto Pueblo Libre anchaypipas chaynallamantasi maja mikunakunata, botillakunata, plastikukunata lliw picharamunku. Policiakunam kayta picharqaku. Chaymi llaqta runakunapas policiata pichaqta rikuspa paykunapas pichankuña. Sumaq pichasqa llaqta rikukunanpaq. 10 tonelada qanratas riki lliw kay mayu patakunamanta huñurunku. Kaytan pichanku puertos de Belén sumaq kananpaq. Chaynallamantaq imapas chuspikuna unquykuna mana kananpaq. Manachu pichanmanku karqa aynaptinqa Itaya mayus yaparakamuspa kay qanrataqa lliw mama quchaman chayachin. Chayraykum kayta picharunku. Willakuykunaqa kachkanraqmi achka sullaña Ayacuchopi tarikuq Paucar del Sarasara provinciapim. Llaqta runakuna mancharisqaraq kachkanku, paykunam unquchikuq mikuyta mikuruspankuriki 9 wañurparinku, 52 kunan sinchi unqusqa kachkanku. Chayta hawaspam wakin llaqta runa lluqsikuyta munachkanku, ripukuyta munachkanku chay San José de Ushua llaqtamanta. Ichapas wayrapi imapas unquchikuq kachkan nispanku. Chayta uyarispanmi Defensa Civil utqayllaman chayaykun hinaspa kaynata nin llaqtapa qayllanpi qasilla kaychik, hawkalla kaychik, manam wayrapiqa imapas unquchikuqqa kanchu nispan. Ari, hawkalla kakusunchik wawqiy paniy. Kaymanta rimarispaq rimayninchista qatipaspa riki, ichachu qankunas yachankichik kay sasachakuy intoxicación kapti imatataq aykatataq ruwarina, uyarichis allinta kay willakuyta. San José de Usua, Ayacucho llaqtapi llakipaq sasachakuy karqa, llaqtamasinchikuna wañururqa. Chaymantam Dr. Percy Montes, Dirección de Gestión de Salud Ambiental, allin yachaq rimapayamuwasun. Huk runachu imatapas chay venenowan mikurunqa, upyaronqapas, hinaptinqa kutichinqa. Manachu kutichinqa, hinaptinqa utqaymantam hampina wasinpi pawachinaykichik. Allin yachaq especialistam rimarimun, hinaspanmi nin, huk runachu ima mikuytapas pesticidas nisqawan kuskata mikurunqa, hinaptinqa kutichinqas, chaynallamantaq tullunkunapas katkatanqas. Wakin runakuna maswan rupapakunqa utaq uqupakunqa, aqmanqa utaq pisipanqa. Huk runapachu tullunpas katkatanqa, hinaptinqa wiksantas riki aywinqaku, chaypam sutin chay lavado gástrico nisqa, manataqsi sapa runapachu tullunqa katkatanqa. Wakinqa aswanqa rupapakunqas. Manataqmi sapa runachu rupapakunqa nitaq kutichinqaqa, wakinmi katkatan, wakinmi kutichinman. Aswanqa wawakunam chay pesticidas nisqan venenota microspaq wañurun utqayman. Ingeniero Juan Carlos Peralta, paymi kay área del control, vigilancia digesa nisqamanta. Paymi aswanqa rimarimun, imapas mikuyninchis mana kuskachu kanan pesticidas nisqawan, sapakamatas waqaychakuna. Imapas pesticidas chay venenokunataqa sapakamatam riki waqaychakuna, manam imapas mikunanchikwanqa chaqrunanchikchu. Mikuna waqna kuchupi, imapas hampita waqna kuchumi churanayki, chaynapi mana pantarunamanta, mana chayqa wawakunapas llasparunman riki. Kunanqa yachankiña, aswanqa yanqañataq chay pesticidas nisqata imapas mikuynikiwan chaqruchkawaq. Chaynan kapuchkan kay intoxicación yachakuykisña imaynatan amachakuwaqchis riki qankunapas ñañaturaykuna. Chaqa. Allinta hawarikuspa imatapas ruwasun, imatapas timpuchisun sumaqtapuni kunanqa ripukusunña haykakamataq. Lunes punchawkama, ha? Ari ñuqapas lunestaña kutimusaq.